Sana thangkai chini khorang nokno belai hambai. Tamni bagwi hwnmale tini je patimani abono twi swngpaima bagwi. Bon to rosaina kha hwnwi miya kaisa borok telephone bai sahokha. Aboni ulo ang naikha, kubuino rosaina kha. 29 tarikho borok samani, ang je khnamani, bongni kaisa source twi NC Debbarma bai Mebar Kumar Jamatia no dagi phu. Tamni dagi je bon khainani. Tamni bagwi INPT rok je lama kasuna thang tongmani, abono kasui narwkna bagwi. Karon INPT bo joto borok yapri rwkha hwnkhe borok mar glak, abono kiui borok bon khlainani decision namani tini 5th December o. Ar 11/6/2018 aro bo Delhi thana bagwi borok decision naharkha. Naharwi borok kwnwino saklai bo rwkha. Saklai rwmani yagulo 3 tarik December o hwnkhe Deputy Chief Minister bai ringhorjakha. Aro thangkha Brojolal Debbarma, Amit Debbarma, Mongol Debbarma, Buddha Moloi, Sindhu Kona Jamatia. Borokno direct no sajakha nokni bon rosai khibdi hinwi. Kintu borok gosi buliya chini bon stand no tongnai. Hai khe borok sai khibi mani kok ta ko. Hai phano miya hwnkhe Chief Minister bai ringjagwi 2 PM o NC Debbarma tai Shukla Charan Noatia thangkha. Thangwi bong aro sab sab tong, Ratan Nath tongo, Jishnu Karta tongo, tongma yagulo borok dagi jakha, order jakha, wngko bai, CM bai. Norok tumung bon rosaya kai norokno montri sobhani ongkhorwi rohorjaknai, joto sorkarni official je norok chairman, chairman tongmani, abo bo tikhlai rwjak bainai. Thani khaina khe khaidi, chwngbo mokabila khainai norokni bonno. Hai hwnmani yagulo NC Debbarma mwkhang somwi phailaha. Phaiwi borok NC Debbarma nogo achuk laikha. Achukma yagulo NC Debbarma saka, "Montri tongnai, ang yakai riya, montri tongnani no nangnai." A chwrairokni kok bai, siklarokni kok bai da ang montri yakarwi tongnai. Ahai khe bo sawi miya Mongol no sangbadik somilon khairwo. Khaima yagulo chwng miya nukha. Bongni memorandum o swijak, bongni poster o swijak tongo, Tipraland Citizenship Amendment Bill, by election, village committee. Omo tongmani, kintu miya Mongol tamsaka, Tipraland to kwrwino, wngkono by election, village committee, plus high power modality committee ni se bo miya sao. Gochika, hai wngkha hwnwi sao, phiyaba borok order sirjago je norokno montri sobhani tikhlai rohornai. Hwnkhe NC Debbarma soya da soya hwnkha soya montri koknani. Abo khai miyani bongni ang tini kaisa special news mamata. Aboni yagulo chwng tini nukha. Tabuk je bororok rosabo abono gosi se naimaliya. Khumulwng rogo, tokha jola rogo, tai gonda twisa rogo. Khaino tongkha, tangwi borok khai. Borokni bwkha khai montri ya, sorkaira, borok khai chini Tiprasano phiyoknani muchungkha, saboni yakni, phatani borokni yakni je prosason, je administrative, je chwng twi ukui tonjakmani, aboni yakni yoknani muchungjagwi se borok tini bon khai tongo. Abo kuno emotional ya, abo abeg ya, chini borok thwikhai thwinai, thangkhai thangnai hwnwi no tini khlailai tongo. Abo chwng nukha 2017, 10 July to 20 July o bororok lama kasuphuru Khamtingo, Bormurao joto Tiprasarok thangwi rang rwkha, mairum rwkha, mwkhwtwng rwkha, thok rwkha, joto kisu rwi chubakha. Aro tongnairok kabo kapkha, paka lama sakao lai kwrwio maibo chakha, lengta bo wngkha, abo khe Krishna Kanto Jamatia ni ojomatwi lengta wnglaikha, wnglaiwi chwng aro tam nukha, ulo khaile 20 July o khai mankha hwnwi sairi se rosa rwui kami kami hachwk hapung mwsalaikha, baji soklaikha, wak tanwi chakha, pun tanwi chakha, tok rathari chakha, mankha, mankha, mankha hwnwi tongthoklaiwi. Aboni yagulo chwng nukha, tam nukha, ang kono swnghoka Upendra Riyang, Damsora. Ata, ang 22 tarikgo swngo, "Mada mankha ba, Tipraland le?" "Mankha, phayung, mankha," hwnwi sao. "Hai, bahai khe mankha ba? Maya niya da?" hwnwi sakha ta ang, "Maya, abo tatal se." "Hai, matang NC Debbarma le tatal saya ta?" hwnwi sao bo. Ulo nukjagano, hwnwi bono sakha ang. Amoni ulo hwnkhai nukha, tam nukha, o swkang ang September o Damsora thangphuru khe bo bai dugano malaikha. "Bahai bo ata, nini Tipraland mankha hwnba tabukle tamo? Sabo CM?" hwnwi swngkha. Swngma yagulo hwnkhai bo pungliya, thoto moto chai tongkha.